selleks, et omandada Eesti kodakondsus sünniga, piisab, kui lapse sünni hetkel on lapse isa, ema või mõlemad vanemad Eesti kodanikud. Näiteks meie president Toomas Hendrik Ilves sündis Rootsis ja suurema osa oma elust on elanud väljaspool Eestit, kuid vanemate kaudu omandatud Eesti kodakondsus andis võimaluse talle kandideerida Eesti presidentiks. Vahel võib juhtuda, et laps omandab sünniga lisaks Eesti kodakondsusele veel mõne teise riigi kodakondsuse. Näiteks juhul, kui lapse üks vanematest on Eesti kodanik, teine aga Läti kodanik. Sellisel juhul peab laps 18-aastaseks saamisel 3 aasta jooksul otsustama, kummas kodakondsusest ta loobub. Sest Eesti kodakondsuse seaduse kohaselt ei tohi Eesti kodanik olla samal ajal mõnes muus kodakondsuses. Siiski on paljudel Eesti kodanikel mitme riigi kodakondsus. See ei ole küll seaduse järgi lubatud, kuid on siiski võimalik, sest sünni omandatud Eesti kodakondsust ei tohi seaduse järgi kelleltki ära võtta. Inimene, kes soovib taotada Eesti kodakondsust, peab olema vähemalt 15 aastane. Lisaks peab kodakondsuse soovija oskama eesti keelt. Vajalik on eesti keel oskus vähemalt B1 tasemel. Enne kodakondsuse saamist peab inimene tundma seaduseid, et teada kodanikuna oma õiguseid kui kohustusi. Seetõttu on kodakondsuse taotajatel lisaks keeleeksamile tarvis sooritada Eesti Vabariigi põhiseaduse ja kodakondsuse seaduse tundmise eksam. Ehk see sama eksam, mille sooritamiseks te praegu ennast ette valmistate. Kodakondsuse taotajal peab olema legaalne püsiv sissetulek, mis tagab inimese ja tema ülalpeetavate äraelamise. Samuti peab kodakondsuse taotajal olema registreeritud elukoht Eestis, et riik saaks tulevase kodanikuga vajaduse korral ühendust võtta. Ja muidugi peab kodakondsuse taotleja olema lojaalne Eesti riigile. See tähendab, et inimene peab tunnistama Eesti põhiseaduslikku korda ning täitma kehtivad seaduseid. Oma lojaalsuse kinnitamiseks tuleb kodakondsuse taotlejal anda ustavus vanne. Taotledes Eesti kodakondsus, tõotan olla ustav Eesti põhiseaduslikule korrale. Eesti kodakondsust on võimalik saada ka Eesti riigile osutatud eriliste teenete eest. Erilisteks teeneteks peetakse saavutuse näiteks teaduses, spordis või mõnel muul alal. Ettepaneku kodakondsuse andmiseks teeb vastava valdkonna minister ja otsuse langetab Vabariigi valitsus. Eriliste teenete eest ei saa aga kodakondsust anda rohkem kui 10 inimesele aastas. Seega peavad need inimesed olema tõepoolest erakordsete saavutustega. Oluline on veel teada, et kodakondsuse andmise naturalisatsiooni korras, seal hulgas eriliste teenete eest, otsustab alati Vabariigi valitsi. Kui vanalt võib soovija iseseisvalt taotada Eesti kodakondsust? 15-aastaselt, 16-aastaselt, 18-aastaselt. Õige vastus, 15-aastaselt. Kumb järgmistest lausetest on õige? Eesti kodakondsuse võib anda eriliste teenete eest, kuid mitte rohkem kui 10 inimesel aastas. Kellelegi ei tohi anda Eesti kodakondsust eriliste teenete eest. Õige lause on, Eesti kodakondsuse võib anda eriliste teenete eest, kuid mitte rohkem kui 10 inimesele aastas. Eesti kodakondsuse andmise otsustab Politsei- ja Piirivalveameti kodakondsuse migratsioonibüroo, Vabariigi president, Riigikogu, Vabariigi valitsus. Õige vastus, Vabariigi valitsus.